Bogel. Si paling lama. Maso tiang tu. Maso tiang tu, Bogel. Maso lai. Bogel si Bogel. Bogel. Dibuka dari Maung Boys, Aldino, skor 1-0. Ya, Joy. Ya, Joy. Bola-bola enak saja. Lah, gampang. Baku balas dulu. Iya, yang itu kan tipikal tadi. Iya. Sini apa itu tadi? Baik, anak-anak Jawa tuh. Bagi Aldi. Sabar, sabar, Ali. Jalan sa. Jalan sa. Iya dong. Satu, dua, tiga, empat. Dua. Dua. Iya tuh. Keluar dia tuh. Bisa itu. Jang tarik kaki, jang tarik. Padahal bola tuh super over. Iya. Kiri nih. Ambil, ambil. Kasih main. Bola tengah lah, dua kali mau capek. Sandar dia jang. Diki, nikmati jua. Jang talalu lama lai. Jang talalu lama lai. Dua, dua. Tenang, Sa. Sabar, Sa. Sabar, Sa. Bola. Turun. Domino Cup yang mana? Oh, ya, pakai. Oh, semifinal. Apa sih, masih final? Anjing. Final, final. Final, kemarin dong hari pertama. Nanti semifinal di Islam Center. Rugi, apa? Kemarin Pape tuh Iki maso. Panjang. Dengan demikian, Moengboy